akenangsot Karbi Anglong arat aphan kepachini athepi alam ke lahelo. Tuvehet tumihet neliphan jok nangsung pen APHLC J I Kathar aro atum nangpulo. Lapen thu alangtum ahin penta rat aphan kepamanghu asai keklem ke isi lahelo. Je party registration amen pen lapen ke re-election amen pen pu non along phone along netum lam chedan nanglo. Si J I Kathar party atum latum si neli ta hadak dobom ahut J I Kathar party atum si re-election vanji, itum re-election vanji pu amen pen poisa kerungdun neli jok pen si hos ahut thurdun nangkoklo, thurdun nangjoklo. Si BJP atum le re-election kevanji, re-election padoji pu kali. Re-election ke J I Kathar party si padoji pu. Non Sarkiri Rongphar sar kehai atum abang pulo, latum bihelo re-election bi ahedet pusi BJP aphan pulo. BJP atum le konatsi re-election le kebi alang, bang kebi lemdet lemdatdetlo. Re-election ke J I Kathar atum si re-election padoji pusi rat aphan poisa kerungsi re-election amen pen kam klem nang mati. Lasi akoi pithu ba nang ke BJP atum re-election bi ahedet. BJP atum ke re-election bi ahedet kalilo, bi belo latum ke. Kebi atum kali ke bang haitang re-election nang. Lasi re-election vanji pu abang ke non J I Kathar atum si vanji pu. Lasi rat atum aphan pemanghu nangne, rat atum aphan lake chongthui nangne, BJP atum ke re-election biji pupe, J I Kathar atum si biji pu van thekthedetlo. Lapen thu la party registration pame meta J I Kathar group atum party registration amen pen ta non along asap tu hur pachodunlilo. Netum aphan akoi nangpililo. Registration ke kuri-etlo, netum kuri bomlo pusi tumihet ke pulo. Thik ase. Tangte rat meeting along thannon, netum registration kuri bomlo. Central government atum nanghang-edet anchotlo, netum registration kuri bomlo pu. Press meet along alangtum thanchot inut banghini along. Mei meeting along, an amei meeting kedo along, pi apot thanthedetlo. Lasi lake rat aphan kepamanghu asai alangtum klemkledet asonsi mesenji. Non neli pudam ke lahelo, Forum for Hills Autonomous State Movement. Hemprek kedamji pu atum an ke ladak chingrumpet isi along klam dolo. Ahut isi, J I Kathar atum pupo, Hemprek le hang seta ASDC along cherap nangne. ASDC atum penta J I Kathar atum pen cherap nangne pupo. CPML atum ta latum along chelang nangne pupo. Lapu-an amatsi angkleng isi do thekthedet amatsi organization ke-ongso kali, a-party ke-ongso kali, ahajar ta do ladak Karbi Anglong ke. La apotsi ke-ongdung a-party atum ta Hemprek aphansi kehanglo. Seta isivet dode pulo tangte Central government ke itum aphan ke Hemprek nangpipe. Tangte pini ASDC along klam mete itum Hemprek kehang ta chedon sarse, J I Kathar adim along klam mete chedon sarse, non itum APHLC original atum along mata vangve, ha kancha sikon atum ta cherapdunde pu tangte Karbi Anglong arat ke Hemprek si nangne. Lasi kenang atum ke, Hemprek kenang atum ke komane komane te kaning doklo tangte. Pini Forum for Hills Autonomous State Movement pu ke, komane jongjung ASDC, komane jongjung CPML, komane jongjung J I Kathar pu kalilo apot, Hemprek jongsi nangji pulo tangte, Forum for Hills Autonomous State Movement along vangpetnon, Hemprek ta kelongpo, ruling atum aphan tame convince-etlo, non ruling atum itum along cherapdunloklo. Lasi ahok a-Hemprek nangji pulo tangte, Karbi Anglong arat aphan choningrilo, vang-etnon, dak chesong rappet nang. La-ansi neli Karbi Anglong arat aphan pini neli ahin pen choningrilo. Hala bangso eviction lo, sir, ba mane awa ali pen son dokok ason ma? Lake ali chu-en dunlo, matai ni J I Kathar group atum first ladak je keche aso atum mar kacheponcheng arni, bang 100 atum latum vangsi, latum photo che-othaisi, photo pen latum che-click lo, che-post lo, keche aso atum aphan pini ke ka-othailo, itum lapuson, lapuson. Acha. Jeneba alanglitum si ka-uthai. Alangtum si keche kebi aphan katharle. Jo, laso a-view kachepaklangji aphan. Bang klembomlo ke, dodun joinon le nangtum. Bang council atum bang klembomlo ke, nangtum dodun joinon le, nangtum kuchol ka-utpat dun thulang ke. Bang klempo mati. Tar mane, alanglitum abang ke, isi abang ke, BJP atum si pu. Team Karbi Anglong atum si ka-eviction apot, pa-eviction sedet nangji, pa-eviction ledet nangji pu. Lata group isi lo. Ako group isi vang vangthulo. Dam nangne nangtum, dak do thimot. Anijir keding nangtum dak kedo tangte le. Halata group isi vangthulo. J I Kathar group atum group ni. Dak monit atum pa confuse vanlo. Te rat atum pini Karbi Anglong arat ke la J I Kathar group tangte keheno klem ongchot la beli ni dok di. Lason hedi bang keklem along pachihudun keme aso keklem pachihudun bang labang Karbi Anglong arat aning dok di labangso. Pen klem nangne lahai ke. Alanglitum jongsi la-an ke tharle thek meret pulo tangte, ladak ke bang non team Karbi Anglong tharle bom do. Nanglitum haladak Borbil tharle dam bom mo nangtum ta. La-an si ketharle ahok do nangtum jakong do pulote, phone pen ke-call ese ese, ke-post ese ese, tharle nang chehang jo, jo chehang hai hai. La-an pen nangtum dak Borbil tharle dam bom da. Nangtum un-e pulo tangte monit atum nangcherap dunpo. Dak bang non keklem bom along, kopi along atum kapatora dun nangji. Ako, tumi abang ke alangtum ke-post tulilo, kepulilo. APHLC atum bang ana dei, penap ke itum Volongkom Aji along irrigation alongle along tharle nang pusi J I Kathar group atum ke-post lo, social media along ke-post lo. Dei, amat bang team Karbi Anglong atum bang pilo keklem thu. Nangtum si la-an nang-utpadun verai pu tangte atumi ke alangtum si eviction ipu mati di. Bang atumi ke bang klem ipedetlo. Tumi bang klem ipedetlo. Alangtum ke monit chephan na. Inut dak aphan chotharle am thek ma. Ap in hok ta. Bang ketharle akam klem lote, ali kachi-endunji pu aphan chot anasi atum klem rere. Lasi tumi bang ke alangtum si APHLC tharleji pulo kadi. Bang team Karbi Anglong tharle ipedetlo. Penap, penapdik pen ke team Karbi Anglong atum bang keklem along ke utpadundedet asonsi mesenji. Itum ke jat ta nangnelo, bang nangtharle pilote choklo. Lahelo. Hala patta kerong ta pu helo. Patta kerong along ta pini ta dharna dolelo tu. Patta kerong along ta ko-an ane Karbi atum aphan patta kipi, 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 ata kiputhu kepilo. J I Kathar group atum ke duplicate pusi pudunlo. Duplicate lo jada ket no. Sita signatory atum, council atum, kechari atum, ERO atum si bang signature pitanglo. Mondol dolo, SK dolo, ERO dolo. 2 number pulang mala. Jongsi 2 number pu jongsi la ahok ahak pulote, nang APHLC atum case pidam non. Rat aso aphan kopisi kechongthuilo. Kopisi 2 number ya, patta kipilo pura. Case pidam non, nang mahang ni turte. Case pidam non. Kilu deta rat atum aphan ke kechongthui berat. Lake kunu poidhe Karbi Anglong arat atum kroi nangne. Tuliram sir. Alanglitum keron apatta ke lake duplicate kali, original si keron. La APHLC J I Kathar group atum lake kepalongledet nang pu ning keheno pe kekham khit utap. Karbi Anglong arat atum kroi deri, neli ahin pen sanction ningrilo. Lahelo. Hala APHLC atum ajak atum support den si je bangkai atum ada longle patta dipondet, so puthak bang, nanglitum ahin pen. Sidha hisap. La neli nangthan dakpo. Bang akhei aphan ta longle patta pidet. Bang akhei atum ta longle patta nanglongpo. Ha 1960 pen kedo atum ke longji pu tangte ke. Lapen thu, hala bang aso aphan kipi puta, Angmumjang Chailing si Kurja pu kali mati, Angmumjang Chailing si Bengali pu kali mati, halabangso bang akhei aphan kopidet, kipi akenangsot, kopi apotsi kipi nangsotlo. Dimasa pina, Tiwa pina, Chailing si Kurja pu kali mati, Angmumjang Chailing si Bengali pu kali mati, halabangso bang akhei aphan kopidet, kipi akenangsot, kopi apotsi kipi nangsotlo. Dimasa pina, Tiwa pina, Ohomia pina, kopilo pipedetpo. Lake pipo. Alanglitum ta pulo mati, alanglitum ta J I Kathar atum pupelang ma. Nangtum Nagaland pen vang-on, Adivasi pen ta vang-on, tribal ta longle nangpipo pu amen pen alangtum pipo si kehang vare, kehang vare. Hala pu bang alangtum bang kehang ma kehang. Ante non keche aso aphan longle patta pipondet pu Team Karbi Anglong pa kachudin kachubo ke amen list paklang-on. APHLC atum nangtum ITC atum do ke la paklang-on. Komat aphan ta keche aso ma paklang dak nai. Keche aso aphan pidet pu aling ke keche aso Karbi akhei pen abahera ke keche aso pusi itum pudetlo. Ta Tiwa pina, Dimasa pina, Garo pina, lasi pidangkoklo lake inglong aso pina ke, pilo pipedetpo. Laso issue pen ke alangtum lam pathe nangne ke lake. Lahelo. Lason si longle alam pen cherap rap lo la APHLC atum ako puthot lo he. Lo la Marwari akhei atum anta non ma ke la separate separate serial along ta kepekpon aphuthak latum puthot kasorong pen puthot atum ang. Laso alam. Pen long pe jat pang si latum kipu lo he. Laso alam abang ke Marwari atum pu atum aphan ke itum lak amang. Marwari atum ha rong bethe dode ke. Ho konane rong aju bethe dode ke. Marwari atum konatsi keduk ong lo town. Dei. Town si bisi ke latum ke bepar bisi aphan si latum ke dolo. Komane Karbi alongle along dolo, lease enlo dolo. Ta Marwari aphan patta pidet pu kajilo theklongle lang. Thik ase. Ta thiri aphan pusi nangtum narjulo kadi. Ke thiri aphan pu ke lake kipi ke henone ke ante. Dak Marwari jang, dak Marwari jang chinot do pulo tangte aso det bujina la varam po ke ante. Ha komane apong re varam chor puma. Komane office anung varam chor puma. Lake menthu haki lake. Lapusi latum aphan ta kopine kopine nangtum ta mo chino pura dak le nangtum chimi non dei pu. Sa-ur tur hormu kevar adim ke. Heno kali nangtum Marwari ke dak le chipi mon dei ya pu. Lake heno, heno kali lake. A Marwari dosi chipi bom choji ke. A Marwari ave te chipi bom choji lake. Lake heno ne dustbin ke lake, dustbin si kepek ke lake. Laso aphan ke jongsi alangtum mathapon, Team Karbi Anglong so klempon pulo tangte, bojar committee, town committee atum klempon puti lake keheno kali. Lake laso aphan ke, laso issue ke alangtum pathe-o nangne. Akam ave jongsi lahai atum lahai pu kaheno kechok ke point si kiri dun varet. Kam keme keklem along ta khinde atum varet. Alangtum ke keme san isi ta keklem ap-e, bang bata paklem longle, alangtum ta klemkle. Rat aso bake pithi kam lok si klem. Lake Karbi Anglong arat chini pemelo, neli ke neli alam ke lake ahok. Ne chobai bera atum aphan. To pini nelitum, la nanglitum aphan nangkachopha-pon, media korte atum aphan. Nelitum tongsokot pen nangkachopha-pon, tongsokot pen nangpale thek apot neli alanglitum aphan suri suri akardom nelitum ahin pen pajirlo, neli AGP a president. Si nelitum kedamtang pusitame AGP, BJP ke isivet si kam klem rapetlo. Lasi alangli Madhuram election kepathu tame, nelitum tame, AGP atum tame, ticket NAC alangliphan cherapdunsi, cherap chetudunsi pahailo. Lapen alangliphan pahaidet pen sitame Langpher constituency alang kelangpon kapachihumanpon, nonpon tame alangli klemponlo. Pen Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong kejapon, Karbi Anglong along kapachingthurpon. Ilitum Karbi Anglong arat ke theklong pronglo. Ko-ansi kam klem ma, klemkle ma, kedamtang atum, kedamtang asorkar kedobom ahut ko-ansi kapachingthur ma Karbi Anglong along, lake ilitum Karbi Anglong arat ta theklonglo. Lapen non CEM kibom Doctor Tuliram Ronghang ko-ansi keklempon ma, keklemponpe ma, rat akesung ko-ansi kelang ma, kelangle ma, lake ilitum rat atum Karbi Anglong arat tame theklonglo, pen kerap ta raplo, klem ta klemlo, non Diphu tame arje tame larlo. Lason thakthaksi along tin a-town tame alangli non Team Karbi Anglong pen Tuliram Ronghang sir kejapon along tin tame town tame pachingthurponlo, keklem amo asai tame klemponbomlo, pen non aron vet along kedo alongle pusitame kangthur nangji, kavek chon nangji akam tame laso tame alangli klemponlo. Sitame tong thekthe, ako ke rat atum sitame chepaningdingdun nangpo. Lasi laso kangthurji along, kavek chonji along tame, akaprek kaprek asong atum, kaprek kaprek aparty atum khamkhedunde ra, kacherap kachetodunsi, kadokave ilitum rat atum thurdunsi, vek chonji aphan itumsi khamkhe khedetsi cherap chetodun nangpo. Non alangli keklem kedam keduk atum ili Karbi akhei, Karbi akhei ke keduk pen patta kachoklem un-e atum ta do, sitame patta kelongle atum tame non alangli kejapon, Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli kejapon, keklempon keme, longle apatta tame non kelongsi ke-onglo. Non abangke 2.0 angdeng anangle kachetangte chu 1.0 along kelongdunde, Karbi akhei tame non 2.0 along tame longdunthulo, parni het tame center along tame square lone suri nerkep ra pharo nerkep aphai aphan patta piponlo. Lapuson keklem kedam keme along jongsi Karbi akhei atum ako kaprek kaprek asong atum kham khedunthu pulo tangte ilitum Karbi akhei si chokchedetpo, kelong nangji ason longledetpo. Lasi alangli keklem kedam khei aphan kaita karjap thip, Karbi Anglong aphan kaiketa karjap pon thip a CM ke non ilitum tu Doctor Tuliram Ronghang aphan theklonglo. Alangli rat pen kachingki nangji sitame alangli open, alangli konane chingki joi, chethan joi, lason kali, dam pen chingki longledetji ta kali, alangli kedamlo pulote rat aphan kaita kachingki achethan aphan kaita alangli chesik ding, ako alangli kaita chingki. Alangli hem ta kali, hongjatai alongsi alangli kaita chingki. Lapuson a CM ke nelitum kedamtang an tame kibom atum tame theklongle. Lasi alangliphan choro reti un-e, ilitum Karbi Anglong arat atok anu inglong arlok le do a Karbi akhei atum sitame ilitum cherap chetosi la-an sose alangliphan jakong ho-or pidun nangpo. Alangli kachari, alangli ilitum aphan kejapon keme, lapen non ilitum mangbom Article 244A aphuthak tame alangli kepachun ponji aphan alangli ilitum aphan Delhi tame labangso asai angdeng tame nangdengpi ponji. Pen alangli non Guwahati along tame Chief Minister pen tame nangchingvaipi ponpo, labangso kachingvai pon sitame alangli non la forum atum aphan sitame alanglitum ponsi pachingkilo Chief Minister along tame, lasi labangso alangli ke kabor-i, ilitum Karbi akhei aphan nangkachinghon lapuson a Doctor Tuliram Ronghang CM abangke ilitum Karbi Anglong aphan ke kaiketa alangli adui ahoi kelang. Lapen adui ahoi along alangli kosonsi klemdam nangjima, kosonsi dak monsam kepadodam nangjima, labangso alangli kaiketa bangso kamatha do. Lapen Karbi akhei aphan kosonsi kachelang pen kosonsi kangthur pon nangjima, labangso alangli kaiketa aning do. Labangso along ke ilitum kadokave akhei aphan ta Karbi akhei aphan choningrilo, la Karbi Anglong along ilitum kosonsi kachingthur amonsam theklonglo ma, theklongle ma, ko-an pensi kacheprek ma, kacheprekpre ma, ko-ansi ilitum non Karbi Anglong adang along do-an town sitame ko-ansi kelang me, kelang meme ma, ilitum si chinilo, pen theklonglo, non arje tame nangpapharlo bomlo, arje ta penang an, non ilitum ke Diphu town sitame ilitum penang an vehicle tame theklongle pin si ahormu theklonglo. Lason ilitum town along jongsi nangpachingthur theklo pulote ilitum ke Karbi Anglong kachingthurlo. Lasonsi atok ano tame bang ilitum aphan nanglangbomlo, mane tovar lele jun tame tovar palelo. Lasi non patta tame bang pi-un-e pin akam tame alangli klem ponsi piponlo. Lasi neli alangliphan choro rete ilitum un-e, choro ret nangji, pen non kevangji an tame alangli along cherap cheto nangji. Lasi ladak kaprek kaprek aparty, kaprek kaprek ahonggothon atum ilitum kham khe khe pin pen alangliphan sorsa dunde pin pen hirjume pidunsi ilitum alangliphan ko-an un-e angsong angdeng ako alangliphan kapachesong thekji aphan ilitum aphan ako ilitum kari ahormu nangpavanpi thekji aphan, ketheklongji aphan, Karbi Anglong arat aphan ilitum aphan nangvanpiji aphansi ilitum alangliphan hirjume pidun nangpo. Lasi non kavekshonji dak ilitum Langpher ahavar along sitame penap penap dik angbong kavekshonji along tame itum cherap chetodun nangpo, je kham khe khedet nangpo, je asong tin tame cherai dunde lasi non dobom alanglitum aphan jakong pidunsi pavekshon patharle vek nangpo, pen ilitum aphan nangtharle pivekpo, la aron re pen kedo longle along an ke nangtharle pivekpo pusi neli AGP President hoi pen ta alanglitum aphan choningrilo, alanglitum aphan klem vekpo, keklem kedam tame thekdun longbomlo, ko keklem kedam ta non theklong an tame klem ponbomlo, isi pen isi akam alanglitum pachun ponlo, isi pen isi akam alanglitum rat aphan patheklonglo. Lasi non dak ilitum along Langpher ahavar along kibom Madhuram sir pusitame komat aphansi pipelang, non ilitum mitrota dodun kok pen sitame ilitum aphan tame party pupe pin pen alangli kaike tame kelang pachoman, alangli along tin akendro along tin aphuning kison along tame Orunodoi, job, ration card kelonglitum tame alangli ration card sorkar asang cholonglo, lapen Orunodoi kelongle atum tame Orunodoi non 3.3 point an nanglelo. Di, 3.0 an nangle si laso angdeng along tame chu 1 point pen 2 point an kelongdunde non 3.0 an abang nangle, alangli pachetang ponbomlo. Pen along kina kendro tame komane asarpimar atum kelongle dolang ma. Lasi kelongle dolang pusitame ilitum pachinisi non ako 4.0 sitame vangthuji laso a-scheme ke ilitum sorkar laso alanglitum kejapon tik ke ilitum alanglitum alongsi dodun, alanglitum laso akam nangklem ponverji, ako pachetang verji, ako laso arlo atum aphan non Moina Nijut Asoni la matric pass pen angdenglo pulote 1000, lapen high secondary pass lo pulo tangte 1500. Lapuson alanglitum labangso a-cheque ta piponlo, labang la jakong pidunsi pavekson patharle vek nangpo, pen ilitum aphan nangtharle pivekpo, la aron re pen kedo longle along an ke nangtharle pivekpo pusi neli AGP president hoi pen ta alanglitum aphan choningrilo, alanglitum aphan klemvekpo, keklem kedam tame thekdun longbomlo, ko keklem kedam ta non theklong an tame klem ponbomlo, isi pen isi akam alanglitum pachun ponlo, isi pen isi akam alanglitum rat aphan patheklonglo. Lasi non dak ilitum along Langpher ahavar along kibom Madhuram sir pusitame komat aphansi pipelang, non ilitum mitrota dodunkok pen sitame ilitum aphan tame party pupe pin pen alangli kaike tame kelang pachoman, alangli along tin akendro along tin a-polling station along tame Orunodoi, job, ration card kelonglitum tame alangli ration card sorkar asang cholonglo, lapen Orunodoi kelongle atum tame Orunodoi non 3 point an nanglelo. Di, 3.0 an nangle si laso angdeng along tame chu 1 point pen 2 point an kelongdunde non 3.0 an abang nangle, alangli pachetang ponbomlo. Pen along kina kendro tame komane asarpimar atum kelongle dolang ma. Lasi kelongle dolang pusitame ilitum pachinisi non ako 4.0 sitame vangthuji laso a-scheme ke ilitum sorkar laso alanglitum kejapon tik ke ilitum alanglitum alongsi dodun, alanglitum laso akam nangklem ponverji, ako pachetang verji, ako laso arlo atum aphan non Moina Nijut Asoni la matric pass pen angdenglo pulote 1000, lapen high secondary pass lo pulo tangte 1500. Lapuson alanglitum labangso a-cheque ta piponlo, labang lasi ilitum kacharli along tame alanglitum kelangpon, kacharli osomar aphan kangthurponthe, school along tin kepaklarthe, lasi alangli Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ke ilitum choro re tune, alangliphan abang kaike tame alangliphan ilitum Karbi Anglong arat ke ilitum hirjume hangpi si hirjume piver nangji, lapen ilitum kaike ta alangli along arjapdun thipsi do nangji, alangliphan jakong pi nangpo. Lasi neli lapu-an pen lam ningje si pini abang apor ta thek lapot marni kaprek ako ilitum chetongthu nang, lasi la-an neli tontok.